cutter. Guys, Kapalipad lang. tao. Yan tao guys. Kasama natin. Kalilit. TV. Kalilit. Kasi Kalulot. kalulot. Ay, Guys, wala si Kalitong. wala si Kalitong guys. Graduate nila Graduation. guys. So guys, palipad na natin. Si Dagol. Hello mga Kalitong. Magpapalipad na kami. Papaliparin na namin si Dagol. Patingin si Dagol. Ito siya, si Dagol. Guys. Hanap lang kami ng pwestong maangin. Kapi ka muna. Update kay Dagol. So guys, ito mga Kalitong, pinapalipad na natin kanina. Si Dagol, may lipad na siya. Sana all may lipad si Dagol. Ito naman yung dragon kite natin guys. Dragon kite. Saka yung tao. Tao kumbaga. Si Dagol. Guys, tinali ko lang yan. Done. Okay, bye. Bye-bye.